gratitud hacia la madre tierra que viaja noche y día y a su suelo fértil, extraordinario y entrañable. Así sean nuestros mundos. Gratitud hacia las plantas, la hoja que mira al sol y cambia la luz, y los finos cabellos de la raíz, inamovibles bajo el viento y la lluvia. Su danza está en el grano que brota en espiral. Así sean nuestros mundos. Gratitud hacia el aire que sostiene el vencejo y la callada lechuza al amanecer, aliento de nuestro canto, clara brisa del espíritu. Así sean nuestras mentes. Gratitud hacia las criaturas silvestres, hermanas que nos enseñan secretos, libertades y costumbres, que con nosotros comparten su leche completas en sí mismas, valientes y conscientes. Así sean nuestras mentes. Gratitud hacia el agua, las nubes, los lagos, ríos, glaciales, que sujetan o liberan, que fluyen torrencial por los mares salados de nuestros propios cuerpos. Así sean nuestras mentes. Gratitud hacia el sol, pulsátil luz cegadora que atraviesa los troncos vegetales y las nieblas, calentando las cuevas en las que duermen los osos, serpientes, el que nos despierta. Así sean nuestras mentes. Gratitud hacia el ancho firmamento que sostiene miles de millones de estrellas y aún llega más allá de toda potencia y pensamiento, y que sin embargo está dentro de nosotros, el abuelo espacio. La mente es su esposa. Así sea.